Sina neboli nebo Lennox Paimolo mumuzimu wa Mukupa ifumuna bwalya Mpika district emo twikala mu myesu fwe babinza kolanda ichibiza cheka cheka kwali muntu bantu bali banga bali batatu mba bantu batatu umbi wali ni chilime wa video umo wali ni fundi umo wali wandalama batatu oyi wandalama oyi ni chilime oyi waluse wamfuti mba bantu mba oyu bose balimile kuya mukupa byo baile mukupa bafika kulya lena mabano bebe tukofwa baba tukofwa ichupo chilime wa video wali noluse bakubeya kufika wokulya le bebele awe kwewe twakana kuya ko wandalama wena bamuvumilizya waupa wole wamfuti chibinda bamukana bantanzi bayakubula chibinda wanama waupa waluse washala noluse lwakwe akoyave wafika papa bakana wafika papa bamukana kuyapa nakwe epwaile kupo mwanakazi ula mwanakazi aupile alikala bwino sana bachibindako bali kulya levena bali mukwipa vena machira busiku pu batanta nama batwala kumuziba kolya uwandalama nawo bakazi kuvwala vitenje bwino sana masuti kuvwala majaketi bwino sana nomba prophet tamwali yayi uya kusanga ulya ibukule nomba uya kusanga ulya waluse wali mukulima ulya wali mukulima wena atumbele kukulima vivyo fyakulya hopo vingi sana ele kwaponele nzala muchalo nzala ikulu ilya nzala ilyale bachibinda tabakwete vyakulya yayi waluse ule wandalama takwete vyakulya yayi vyakulya vyali kuli ule waluse wakulima ewakwete vyakulya mapali aba bachibinda bebele no inamazi asefuka tukoya kwani twakuli waluse bandalama bebele vyakulya tukwete tukochitashane ndeni tukwaye kuli vyakulya kasi bala bantu bose balungeme kuli ulyale wakwete video waluse nombo mukalamba pa waluse ne wandalama na chibinda mukulu ni nani mukulu waluse kulima kulima chikulu sana muntu ngalelima ninsinikana besa ni bwana muntu ngalechenga kuipana mamuchonde tapali chale chita muntu nangu akwate ndalama mumatumba momo tapali chale chita kansi kamwaika talusa akolima muntu mukalamba ulyale ututina nokutina emvyo mazi utu akwata fwe bamukupa visimikizyo vya mumyesu chalo.